gu math, bha fàidheadh a bha eireachdail air tighinn aiste. Agus ann an ùine ghoirid bha am biadh deiseil, chuir iad am biadh air a' bhòrd agus bha am biadh glè mhath. 'S co-dhiù, a-null rin fheasgar, thuirt Takahaka gun robh an t-àm aige a bhith a' falbh. Agus chuir an nighean aige a h-uile sìon dhe sin a bha na chòrr ann am poca. 'S thug i sin do Takahaka airson a thoirt air ais do Rahag. 'S thuirt e gun dèanadh e sin, gun toireadh e a h-uile sìon dhe sin do Rahag, 's dh'fhalbh e. Agus nuair a thàinig e gu fradharc an taighe, thug e sùil aig an taigh aige fhèin, 's thuirt e ris fhèin, "Tha thusa an sin, a Rahag bhochd, agus smùid chaol cham, agus ma-thà bidh agad, agus bidh aig Takahaka na bheil aige fhèin." Agus shuidh e is dh'ith e a h-uile sìon a bha sa phoca a-rithist. Co-dhiù, chaidh e a-staigh, agus bha a bhean a' faighneachd ciamar a thachair dha, is bha e ag innse, is thuirt e, "Tha thusa gus am maireadh," thuirt esan, "is bidh am bòrd againn a cheart cho làn ris a' bhòrd aig Bodach na Iùbag." Co-dhiù, air an làrna-mhàireach, dh'èirich Takahaka is thuirt e ris a' bhean, dh'iarr e oirre am bòrd a chur an òrdugh. Is chuir e poit de dh'uisge air an teine, agus chaidh e a-mach. Agus thruis e seann bhocaisean, seann chinn, seann a h-uile sìon a thigeadh aige air amas air. Is shìn e a-staigh is chuir e a h-uile sìon a bha sa phoit, agus cha b' fhada an ùine gus an do thòisich fàilidhean a bha dìreach gàbhaidh a' tighinn às a' phoit. Cha robh ann ach beireadh air a' phoit agus a toirt a-mach agus a tilgeil a-mach, i fhèin agus a h-uile sìon a bha na broinn. Co-dhiù, bha an ùine a' dol seachad. Agus an latha a bha seo, dh'èirich Takahaka is thuirt e ris a' bhean, "A-nis," ars esan, "tha an tè as òige air latha agus bliadhna bhon a phòs i, agus tha mi a' dol a choimhead oirre. Nì sinn sin," ars esan, "tha mi a' falbh." Agus chaidh biadh a chur an òrdugh dha is dh'fhalbh e. Ràinig e an t-àite aig a seillean agus 's e dachaigh brèagha a bha san taigh a bha sin aig an t-seillean. Is bha an nighean glè thoilichte fhaicinn. Is co-dhiù, nuair a thàinig e gu àm bìdh, dh'iarr an seillean air a bhean am bòrd a chur an òrdugh, agus chuir e poit de dh'uisge air an teine. Is nuair a bha an t-uisge a' goil gu math, chaidh e suas às a chrann, an seillean. Chaidh e suas às a chrann agus leig e steall de mhil sìos anns a' phoit agus thàinig e a-nuas. Agus nan robh fàilidhean brèagha ann an turas roimhe sin, 's ann a bha fàilidhean dìreach eireachdail a bh' ann an turas seo. Agus nuair a chaidh am biadh a chur air a' bhòrd, chan fhacas a leithid de bhiadh a-riamh. Co-dhiù, dh'ith iad am biadh agus a-null rin fheasgar, thuirt Takahaka gun robh an t-àm aige a bhith a' falbh. Is chaidh a h-uile sìon a bha na chòrr a chur ann am poca, is chuir Takahaka sin air a ghualainn is dh'fhalbh e. Is nuair a thàinig e gu fradharc an taighe, thug e sùil aig an taigh aige fhèin, is thuirt e ris fhèin, "Tha thusa an sin, a Rahag bhochd, smùid chaol cham, agus ma-thà bidh agad, agus bidh aig Takahaka na bheil aige fhèin." Agus shuidh e, is dh'ith e a h-uile sìon a bha sa phoca. Is co-dhiù, chaidh e a-staigh, is bha e ag innse dha bhean a h-uile sìon mar a thachair dha, is thuirt e ris fhèin, thuirt e, "Ò, bidh biadh gu leòr againn a-màireach," thuirt e. Is co-dhiù, air an làrna-mhàireach, dh'iarr e air a bhean am bòrd a chur an òrdugh, agus chuir e poit de dh'uisge air an teine. Is nuair a bha an t-uisge a' goil gu math, chaidh e suas às a chrann, Takahaka, is leig e sìos a bhriogais agus leig e steall sìos às an uisge is thàinig e a-nuas. Is a-nis nan robh fàilidhean gàbhaidh ann roimhe sin, 's ann a bha fàilidhean dìreach uabhasach ann an turas seo, is cha b' urrainn do dhuine fuireach a-staigh, is cha robh ann ach a' phoit a thoirt a-mach agus a tilgeil a-mach, agus rudeigin a bha na broinn a thilgeil a-mach. Co-dhiù, 's ann a bha Takahaka a' smaoineachadh an uair sin, thuirt e ris fhèin, thuirt e, "Ma dh'fhaodte," ars esan, "nach tug mi dh'fhaodte stràc mòr gu leòr air a' phosta. Tha mi a' dol a dh'fheuchainn a-rithist mar a rinn Bochd nan Adhaircean Cruachdach. Agus mar sin, dh'iarr e air a bhean am bòrd a chur an òrdugh a-rithist agus chaidh e gu ceann eile den t-seòmar agus thug e dà chrathadh air a cheann agus thàinig an rud a bha uabhasach air a' phosta a bha sin. Bhuail e air a' phosta le mullach a chinn agus thuit e na bhragadh marbh air an ùrlar. Nist, cha robh mise aig an tòrradh, cha robh mise mun cuairt aig an àm, ach tha seans gur e sin an deireadh a thàinig air Hige Haga bochd.